Qas qiitz'in neke'xtaw chi xulxu sa' Escusao sa' li nimla k'aleb'aal Poqolaj. Jo'kan utan tz'aqal naq chiru li kutan kiwank tz'aqal naq sa' li oob' hoonal re li q'oqyink malaj li ewu maski naq tz'aqal b'oqb'al laj tenq' sa' li rahilal naqek'ul tz'aqal k'aputiru chankeb'. Jun li qas qiitz'in ok re xkut'alil sa' li Escusao tz'aqal xulxu sa' li Escusao ka'aj li roq nak'utun chire li kaxon chankeb'. Pues xchupus laj tenq' sa' li rahilal naqechal xb'oqatqeb' laj PNC chixjunileb' li neke'k'anjelak chi chaq'rab' hasta chalk jun li juez. Allah! Aputiro chankeb'. Toja' naq inxik chosnaq laa'in toja' ani put qasqib'il a'in ana kihaajaq yaal. Xulxu sa' xkusal li koho aputiro chokataal tinkiire. Toj laa'in inxsume tz'aqal ink'a' chik aj k'ut iru chiruheb' lix komoneb' lix komonil qasqib'il wahib'. Toj rin inxsume aputiro chokata waal. Ayos, wasan tz'aqal taakuy inmaak laa'at pe' chanke laa'in chab'ay naku'et li naqche taq tu tz'aqal. Sa' jun taxi lix chaab'il xkuy. Pero chokatlaate ayos tz'aqal. Pax may lix k'ila tz'aqal xintz'aq incelular sa' escusado sa' opak sa' li koma tz'aqal. Ala rabut sa' kila toni qaton pasaron la qilkit asaran degira. وين قال سبور على ديك عايز تصقع على خو خو قيسيت لي السلولار في اثر قال هذا هو أركو كيت شو ذا اسكوزات قديم أنا نتاون أنا جالس قليل أنا نتاون وقت لا جالس أختي كيت اسكوزات في أشيك كاي ماكس تمام قال الصوت صوت أنا لا تنقي لا لا تقول آتق بالسلولار تقاس طيب ولا وعندش كمان أقرأش كم زيجين قاس أولا اللي قاس لا رجال صح لا لا تغسل لا سكوزا زي خطك يا سيدي شي وقش ما عندي لا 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 شي وقش ما عندي اسئله ليه كحكيت تري على الشغل اللي مع سالك.